Hindi, ganun. Naku, pag natutunan niya yan, palagi niyang gagawin yan. Hindi dyan pa yung paa mo. Dyan, Belo. Dali. Dali. Patagilid. Ayusin mo, Robin. Yan mo. Isa pa? Naku, wala. Dahan-dahan. Gusto ha. Isa pa? Okay, one. One. Two. Sa dati mo. Ano sa dati? Hala. Konti na lang. Pag naangat niya yung paa niya, marunong Pag na yan. Tabi, tabi. Please. Ito, mga na yan. Stand up muna. Stand up ka, please. Straight mo pa. Stand up, please. Stand up. Ayan na, ha? Stand up lang, ha? Stand up lang, ha? Gagawin lang, ha? Stand up, ha? Tuntua ah. Lagi. Ha? Stand up lang. Ayun, ha? Stand up, stand up. Yan. Stand up. Stand up, ha? Ah, bitaw, bitaw. Bitaw, bitaw. Bitaw na, di. Di? Ah? Ah? Sobrang saya. Paano? Tinan mo electric fan ko saan nakatapat. Bigat ng tiyan mo? Ngayon. Oh.